Murah mamburuak-buruakan kawan, supayo awak naiak. Ah, tu kacang miang tu tando se lah. Kalau dapek kacang miang tu dibaka se gagangnyo, supayo miangnyo abih. Ah, orang yang benar-benar salat pasti akan baik akhlaknya. Orang yang salat asal-asalan akan buruk akhlaknya. Nah, masuak awak lai antaro salat jo sadakah yang membawa berkah, yang sebentar lagi caranya di-launching sebentar lagi. A bara pahalo sadakah ko? Apokoh pahalo di sarugo se dapek nanti? Indak. Di dunia ko dapek pahalonyo. Kalau ndak dapek sahari, tuku sapakan. Ndak dapek jo sapakan, balehnyo dari Allah, tunggu satahun. Ndak dapek satahun, 15 tahun. Pasti dibaleh dek Allah dengan materi, bukan pahala saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luruihlah jalan ka Payokumbuah, baranti tantang Tanjuang Pati, dek ati lai samo sungguah. Siang kini ibu-ibu jo apak-apak mananti. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man taraka shalah muta'ammidan faqad kafara." Yang kita muliakan, Bapak Bupati dan Bapak Wakil Bupati Kabupaten 50 Kota, atau Luhak Nan Bunsu. Yang kita hormati Bapak Kapolres, seluruh bapak-bapak keluarga besar pemerintah Kabupaten 50 Kota, Bapak Camat, Bapak Lurah, ibu-ibu karyawan, karyawati, bapak-bapak karyawan, ibu-ibu Bhayangkara, ibu-ibu Majelis Taklim, ibu-ibu Wirid Aisyiyah Muhammadiyah, dan ibu-ibu ketua julo-julo. Semuanya kita sebut bundo kanduang. Mudah-mudahan ibu-ibu muda ini sukses dalam bekerja, membantu program Bapak Bupati dan Bapak Wakil Bupati, sehingga walaupun nama negeri kita ndak bisa diubah, tetap dengan namanya Luhak. Jadi, Minangkabau ko tigo luhak. Partamo, luhak nan tuo, lambang kuniang, lambang kuciang warnanyo kuniang. Kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah, bawibawa, kuniang tandonyo kemenangan. Itulah Luhak Tanah Data. Nan kaduo, luhak nan tangah. Simbol sirah harimau campo, barani karano bana. Hukum nan indak makan bandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek bawa manyimpaikan, adaik alah agamo ado, utang dek kito maamalkan. Itulah Luhak Agam. Kemudian Luhak 50. Corak itam. itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho, rumpuik nan indak makan daun. Maka dia tinggi reputasinya, walaupun ndak dia yang mengerjakan. Kito uraian ciek-ciek yo, Pak. Buliah jaleh identitas luak nan tigo Minangkabau. Baa mangko luak nan tuo tu disabuik lambang kuciang warnanyo kuniang? Ternyata di sanalah adat berdiri, dan beliau-beliau itu dengan saudaranya, pasangannya, dunsanaknya, itu memilih dulu ke pedalaman. Sehinggo nagari tuo di Minangkabau ko di kaki gunuang, namonyo Pariangan Padang Panjang. Di mano tabik matoari, di timua lah tabantang, di mano asa adaik badiri, di Batipuah Pariangan Padang Panjang. Dan warnanya itu kuning. Ah, urang politik tahu baso warna kuniang ko tinggi nilainyo. Ah, diambiaklah dek Golkar. Sahinggo Golkar ko 32 tahun ndak takalahan. Iya kan? Nah. Ah, kemudian Agam ko baa mangko luhak Agam. Ambo di sinan barasa ko, Pak. Tapi ndak ka ambo linduang-linduang itu. Luhak tu tadi kan kurang. Jadi, urang sinan tu banyak pareman dulu. Ado ndak Bapak mambaco dulu di koran Singgalang, Palimo Agam? Curito bersambung. Ha. Kalau kami tu di tampek karajo, istirahat, ado koran di lapau, barabuik tu. Jadi, urang Agam tu dulu kurang agamonyo, banyak pareman. Tu mangko coraknyo adolah harimau campur. Tapi setelah masuk Islam, dia juga sangat taat. Sehingga bapak-bapak, beberapa tokoh di Agam berpengaruh di tingkat pusat. Sajak dari Haji Agus Salim. Jadi jolongnyo pareman. Sudah tu jadi urang taat. Nah, tapi namonyo tatap luhak Agam, kurang agamo. Nah. Ah, nagari ibu-ibu, apak-apak ko luhak 50, baa mangko itu namonyo. Urang Payokumbuah ndak tahu, iyolah gadang sarawa tu. Bu, a bedanyo gadang sarawa jo sarawa gadang? Kalau sarawa gadang untuak basilek tu, lapeh langkah ni. Tapi kalau gadang sarawa, ndak ado nan tantu, ciek jo. Atu gadang sarawa. Jadi, baliau turun dari Tanah Data, Luak Nan Tuo, karano urang Minang ko disuruah kalau jadi urang sumando duduak mambalakang ka biliak, mancaliak taruko sawah baru, manyilau tanah parumahan. Kama kami ka pai dek lah batambah banyak jo siko, pai ka ilia Tanah Peetan. Iya kan? Mandi-mandilah, turunlah niniak ko 50 urang. Mandi di Batang Agam, anyuik ciek. Mangko tingga 49. Ah, disabuiklah kurang 50. Tapi cadiak-cadiak. Coraknyo itam lambang kambiang. Tu, Pak. Ha. Baa mangko cadiak, kambiang ko, Pak, sadonyo inyo jadi korban. Akikah, inyo jo nan didabiah. Korban, inyo jo nan didabiah. Urang bakasalahan tatuduah jo kambiang lai. Mengambing hitamkan. Tapi apak dapek namo urang 50 Kota ko. Cubolah apak tanyo ka danguang-danguang, kan sate danguang-danguang kan? Ah, tanyolah, sia nan manggaleh sate danguang-danguang tu? Urang Bukittinggi, Pak, ndak ciek juo urang Payakumbuah tu. Tapi nan dapek namo, urang Payakumbuah. Corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho, rumpuik nan indak makan daun. Walaupun dia ndak bekerja, tapi inyo dapek namo. Jadi ado kalabiahan sorang-sorang. Ah, berpadu yang tiga itu, disebutlah Minangkabau. Mereka dudukkan, atu, adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Untuak itu, jan ado kito pejabat urang Minang ko nan korupsi, Pak. Malu awak. Sabab adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Ndak di ma kito lai cukuik dapek pedoman dari adaik konyo. Asal lai ndak diubah adaik tu. Kecek Buya Idrus Hakimi, Datuak Rajo Pangulu, mangko banyak keadaan tu bapaliang dari nan rancak ka nan buruak. Urang ndak istiqamah jo adatnyo tu lai. Diguntiang kain ka baju, lah diguntiang mangko ndak sadang, takanak mangko dipakai. Dima nagari nan ka maju, adaik sajati nan lah ilang, rantiangnyo sajo nan bapakai. Kalau dahulu kito di Minangkabau ko nan taat baagamo jo maikuti adaik, aia janiah sayaknyo landai, jalan raya titisan batu, batamu cadiak jo nan pandai, paham banyak manjadi satu. Ah, kalau kini nyo ubah dek urang, sipiciak daun sipiciak, pambungkuih daun jilatang, nan cadiak mangulicik, nan pandia mambayia utang. Jadi, kaji kito kini ko, partamo maingek sejarah turunnyo salat. Ya kan? Dan setelah salat, kalau ibu bapak tetap rajin baca Quran, yang namanya perintah salat, ko indak jo zakat, diiriangi dek Allah jo infak. Aqimis salah wa itaiz zakah. Acok sairiang tu. Sudah ado lai. Walladzina sabaru btigha'a wajhi rabbihim wa aqamus salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirra. Iko nan diusahokan kini dek Bapak Kemenag, Bapak Baznas, ya kan? Direstui oleh Bapak Bupati, awak ndak basidakah bisa rahasio, basidakah awak bisa rahasio. Ah, itu nan ka di-launching sudah mangaji ko. Ambo ndak ka mancaliak doh, sabab ambo ka pai ka Kampar. Jadi, ambo batarimo kasih bana di dahuluan ko. Ya kan? Ado acara ko, sambutan Pak Cumangko, sambutan Pak Sampelo, ya kan? Sambutan Pak Lansek. Ah, ndak ado wakatu untuk pesan. Alhamdulillah. Ruponyo iyo bana cadiak urang 50 Kota ko. Ustaz ko dek banyak urang mambutuhkannyo, inyo lah dahuluan mangaji. Tarimo kasih, Ananda Protokol. Ambo nan takuik tadi, sambutan Pak Bupati, sambutan Pak Wakil Bupati, sambutan Pak Kapolres, sambutan Camat, sambutan Pak Lurah, mari lai. Ya kan? Jadi, apa yang akan dilakukan sebentar lagi setelah kita siap ini, itu wa anfaqu mimma razaqnahum sirra. Kita berinfak secara rahasia, ndak diketahui oleh orang. Karena nanti saya diperlihatkan tadi di rumah makan. Ah, rumah makan tadi. Salero Rajo. Di sinan kami makan tadi. Lain ndak babaso, Buya, Buya? Ndak. Urang Payakumbuah ko santiang bapantun, kalau babaso ambo manangih nyo beko. Kalau awak babaso makan tadi tu, ah, ajanyo. Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak, jalan raya ka Pakanbaru, baranti tantang Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Jadi ambo tutuah se makan tadi. Sambanyo dendeng lambok. Ya kan? Sabananyo nan dijamu makan tu ambo tu nyo. Ko kapalo-kapalo dinas ko tabawo-bawo sajo. Kalau ndak ado lah acara ko. Jadi, ndak ado acara ko, lai ka ado makan. Makanlah ka sinan, pi bayia sorang. Ambo doakan 50 Kota semakin maju. Umatnya taat-taat beragama. Semuanya jadi orang pemurah. Saya doakan anak-anak saya yang bertugas tidak ado nan dipanggia KPK. Dan tetap kita berdiri, baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai indak ka taoliang, konon kok goyang angin lalu. Semua bapak-bapak saya hormati, bapak anggota DPRD, ya kan? Seluruh kita jadi orang yang terhormat. Kalau itu ndak dibaco, misalnyo, ndak ado kito baco yang terhormat, yang terhormat, tapi kita akan tetap jadi orang terhormat kalau lah ni ndak dipanggia KPK. Pak, apak alah ado nan pai haji? Alah, kalau kito sasudah tawaf manga lai? Sa'i. Sa'i itu tampek awak balari-lari ilia mudiak bantuak anak-anak tu, a namonyo? Mas'a. Ya kan? Dimulai sa'i itu dari ma? Safa. Apak nan mangaji ilmu tasawuf, ilmu tarekat, tasawuf itu hurufnya ta dan sad. Jadi, Safa itu mulailah karir yang diamanahkan kepada kita dengan karir yang baik, tidak menyalahi amanah. Itu batinnya, Pak. Kalau lahianyo lari-lari antaro Safa Marwah tujuah kali. Itu zikir awak sambia lari. Tapi kalau makna nan sabananyo, sa'i itu di ma barakhir? Nan katujuahnyo di ma? Di Marwah. Artinya apa? Kalau kita memulai karir dengan baik karena Allah, kita junjung tinggi amanah itu, ndak kita salahi, ndak kita khianati, maka di akhir jabatan kita tiba di Marwah. Apa itu? Murwah, harga diri. Maka nama kita tertancap di muka masyarakat, tetap nama yang baik, ndak pernah kena hukuman. Itu, Pak, itu maknanyo Safa Marwah. Mulai tugas dengan yang baik, jangan berkhianat. Nanti selesai bertugas, nama baik kita terpelihara. Tapi kalau awak lah mangkhianati manah, Pak, bara nan ka tinggi pangkek dalam karajo ko, samo awak jo kayu rabah. Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Ah, itu nan nyo rasoan dek Pak Jokowi. Nyo randang dek urang siang malam, nyo pakai jo rok bagai. Iya kan? Nyo pamacaman. Ah, ini, Pak. Atau samo jo kayu, itu jadi pelajaran dari awak, jan ditiru itu. Supaya murwah kita terjaga sampai kita ndak bertugas lagi. Iya kan? Ha. Ado ciek lai ambo pinjam kisah Al-Quran. Bu, Ibu pernah membaco cerita percintaan dalam Quran? Di surah a? Surah Yusuf, benar. Beliau karajo di Kemenag, kan? Ha. Kalau urang Kemenag ndak tahu cerito percintaan di Surah Yusuf, baranti sajolah karajo. Ha, baliau karajo. Jadi, Surah Yusuf tu curitonyo, Pak, hanyo dalam curito Nabi Yusuf, hanyo dalam Surah Yusuf, ndak ado di surek lain. Tapi kalau curito Nabi Musa, curito Nabi Adam, ado di sagalo surek. Jadi, jangan membaca buku percintaan yang lain. Di dalam Islam ada surat, jadi Nabi pun pernah kanai ati dan pernah talonsong ka mangarajoan nan buruak, tapi nyo kanaan dek Allah. Itulah manusia. Bu, sia nan kanai ati ka Nabi Yusuf tu, urang padusi ko yo? Zulaikha. Nabi Yusuf kanai ati lo ka inyo? Iyo, Yusuf tu ndak malaikat doh. Urang mandeh angkeknyo tu rancak. Ko den caliak kalian nan mudo-mudo kini ko, ndak ado sarancak Zulaikha tu. Yo. Ya kan? Ah, dicaritoan dek Allah, "Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Sungguh Yusuf itu dalam cintanya kepada Zulaikha, Zulaikha baitu lo ka Yusuf, baitu ah. Bangko bunyinyo. Dek samo-samo, kalau iko, ah, tu payah tu. Ya kan? Ah, diingekan dek Allah, Yusuf, rasa cinta itu tumbuh. Itu wajar karena kalian berjainan jenis. Tapi kalau rasa cintamu tumbuh kepada laki-laki, itu namanya LGBT, kecek Allah. Tapi itu wajar. Zulaikha ibu angkatmu itu manusia dan dia cantik. Tapi Yusuf, ingat, dia istri orang. Dia bersuami. Tapi kalau suaminya meninggal atau cerai, nanti idahnya sampai, kalian sama-sama cinta, boleh nikah dengan ibu angkat, ndak dilarang. Nah, Ibu Zulaikha tu 2 tahun lo tuonyo dari Yusufnyo, Pak. Ah, diingekan Allah tu, kalau caro awaknyo, ang ka jadi nabi atau ka jadi kuciang aia, kecek. Ah, kalau ka jadi kuciang aia, ah, ambiaklah bini urang tu. Ah, Yusuf teringat, ya kan? Apa katanya? "Bu, kalau ibu balah ati ambo, dado ambo ko, Bu, baa parasaan ibu ka ambo, co itu lo ambo ka ibu. Tapi ibu basuami, kalau apak ko nanti maningga, iya kan, ado nasib awak kito nikah." Nyo bae bapantun di Yusuf ko. Pantunnyo bahaso Arab, ndak dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Iya kan? Ana kato Yusuf ko, kok jo bahaso Minang, luruihlah jalan Payokumbuah, baranti tantang Tanjuang Pati, kok lai ati samo sungguah, kariang lautan kito nanti, kecek Yusuf. Ah, jawek Ibu Zulaikha ko, pabilo lauik ka kariang ko, Suih, kecek. Laki den ndak di rumah doh, kan ado kesempatan di awak ko. Jadi, ruponyo laki Ibu Zulaikha ko dinas kalua daerah. Tu. Awak punyo anak angkek yang ganteng. Tapi Yusuf setelah diingatkan Allah, "Biko badoso awak, Bu, ndak buliah." Lari Yusuf ko ka pintu, nyo kaja dek Zulaikha. Dapek baluik pungguangnyo di lakang, cabiak bajunyo. Sadang mamacik pungguang Yusuf tu, suaminyo tibo. Rupo apak tu atinyo lapang, nyo lah tahu. "Dima, baa mangko bakaja-kaja na kalian, maledak kompor kalian." Kan? Jadi cerita percintaan bacalah di dalam Al-Quran. Ah, kalau itu ambo taruihan ndak jadi ya cerita Isra Mi'raj tu. Nanti saya baliak. Ya kan? Kalau ado karambia, ado katapang. Insya Allah kalau ambo dipanggia, insya Allah pulo ambo datang. Sesuai jo jadwal, ya kan? Ha, tapi kalau ndak ado datang, tando lah mati tu. Karano Buya lah umua 73. Ha. Kalau indak 73 umua ko, lah 5 tahun kamatian bini, lah ambo ganti mah. Ambo pikian umua 73 ko babini, ya kan? Babini awak jo perawan tua. Banyak kini tu, Bu. Siko ado lah ndak perawan tua? Ya kan? Umuanyo lah 54, pi alun pernah nikah. Hanyo ado ni urang gambo tu di Padang. Ah, nikah awak jo itunyo, alun mancubo nikah lai doh tu, basamangatnyo. Ha, awak basamangat lo, ah, inyo manganduang ambo mati. Ha, jadi, biasolah modeko lai. Ha, nan kaduo, indak ado urang nan ditingga-tinggaan pai mangaji ko. Ko nan kini, periode kini ko, Bu, ah, 7 hari ko. Ah, kalau ado ibu, kan ibo awaknyo tingga tu. Nyo taragak ge bapaguik jo awak. Ah, nyo tingga. Iya kan? Dibawo mancari baban sajo. Apak-apak kan ndak ado jo mambawo ibu kutiko dinas kalua daerah tu kan? Atau mangko ado apak ko nan babininyo di Jakarta kan, sabab bininyo ndak nyo bawo. Iya kan? Nyo lai ndak bazina doh, tapi nyo babini ciek lai. Manuruik ibu, kalau babini apak ciek lai salah ndak? Indak. Bukan ambo batagak ka baliau, ambo laki-laki, ndak. Ustaz laki-laki tu iyo, ndak. Ambo bacoan, tanyoan ka Pak Kemenag beko, kok baduto ambo. Fankihu ma taba lakum minan nisa, matsna wa sulasa wa ruba'. Iyo ado itu, Pak Kemenag? Ha. Indak utang ambo sajo doh. Kalau indak ado, ko Pak Kemenag pamaleh mangaji ko mah. Kalau indak ado ko. Iya kan? Nikahilah olehmu perempuan nan kanai ati engkau ka inyo, inyo amuah lo jo engkau. Bara? Matsna. Ndak ado ciek doh, Bu. Ya kan? Duo. Ha, ibu mangecekan ndak buliah. Al-Quran sajo mambuliahan. Wa sulasa. Bara? Tigo. Wa ruba'. Ampek. Tapi apak jan galak sajo dulu. Ado sambuangan ayat tu, tanyolah jo Pak Kemenag beko, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir indak ka adil, ciek sajo. Iya kan? Kami ustad-ustad ko, Pak Kemenag ko, kalau babini duo, Pak, pasti maambiak muko ka awak pulang. Pulang ka rumah bini baru, diambiak muko, Pak, nak sayangnyo ka awak. Diburuakan bini lamo. Iya kan? Pulang lo ka rumah bini lamo. Indak salasai bini den nan baru tu dah. Iya kan? Nyo cari aman sajo. Tanyolah jo urang bini duo ko, ko indak. Tu. Tu nan kaduo, masalah pitih. Kiro-kiro lai ado pitih awak pambiayai rumah tangga duo bini? Itu harus dikaji secara matang. Kalau indak, kateh roda kaampek-ampeknyo. Ado pantunnyo? Ado. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Batu Ampa, pitih sarik bini baduo, akhianyo lalok di rumah tingga. Diusia dek bini tu. Ibu bapak, apa yang berkesan kalau kita memperingati Isra Mi'raj? Saya yang sangat berkesan bahwa Nabi itu disuruh dulu salat ini 50 waktu. Kalau jadilah itu ndak dikurangi, kita ndak akan bisa bekerja, Pak. Mulai se awak baru ka maresek karajo, muazin lah azan lo baliak. Iya kan? Ndak bisa urang Payakumbuah mambuek botiah. Ndak bisa mambuek kalamai. Iya kan? Ndak bisa urang Pariaman mambuek salalauak. Ndak bisa urang Danguang-Danguang mambuek sate. Kalau 50 waktu, diatur oleh Allah karena cintanya kepada Nabi dan kita hanya lima waktu. Bukan lima kali. Karena setelah kita bekerja, ada dosa kita yang bikin sesudah subuh, zuhur kita melapor, bertobat ke Allah kembali. Iyo, bertobat awak setiap salat. Rabbighfirli, warhamni, wajburni, warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini, wa. Abih ko karajo lo baliak sudah zuhur tu. Azan lo urang asar. Jadi ada bagian waktunya, minta ampun lagi. Tabuek lo doso karajo sudah salat asar, minta ampun lo maghrib. Ya kan? Baa mangko dijarangan antaro salat isya jo subuah, supayo kito dapek, awak nan gilo, Pak. Lah nyo asiang no kato dek Allah sudah sumbayang isya, mangaji anggak tigo bari Al-Quran, lalok lai ceh. Aku ndak, badomino sampai tangah malam. Awak nan salah. Bisuak di kantua karajo bitu. Ha. Gaji gadang. Awak lalok sajo karajo. Yo pakai komputer tu, judi online sinan tu. Kalau ado pegawai Kabupaten Limo Puluah Kota, Pak, nan judi online tu parantian sajo lah. Itu marusak sadonyo. Iya kan? Kata pemerintah DKI, uang itu hilang di Pasar Tanah Abang, di Thamrin City, itu karena berputar di judi online. Abang mangko ambo sambia lo itu, mangaji ambo di PT Semen Padang, Pak, nyo bisiakan di direksi, sampaian tek Buya, banyak karyawan awak kini terlibat judi online. Mangaji lo ambo ka Pasaman Barat, nyo bisiak lo di Pak Bupati Pasaman Barat, ya kan? Tolong tek Buya, banyak karyawan awak ASN ko terlibat judi online. Ndak jadi berkah pancarian awak doh, Pak. Iya kan? Labiah-labiah apak muda nan baumua 50 ka bawah tu mandaki baru tu. Anak ka kuliah, lah salasainyo kuliah, paniang mancari karajo, lah dapeknyo karajo, paniang mancari jodohnyo. Yo kok lai pandai anak ko mamakai doa sapuluik gantang. Ndak ado urang nan manuruik, inyo datang. Ah, kadang-kadang ndak, anak ko, "Ba, ada ndak kamu punya pilihan? Kalau dia salat, dia taat, ayah terima saja." Indak pandai awak doh, Yah, kecek anak. Iya kan? Jadi, ibu-ibu muda yang jadi karyawati ini, tugas kalian panjang lagi. Maka jangan dibuang waktu dengan main-main dan pekerjaan yang tidak berguna. Ambo, ibo ambo, ibu-ibu muda ko, di sampiangnyo karajo jadi ASN, nyo punyo perusahaan lo ciek. Perusahaannyo tu kok lai elok ndak ado, ko Budanir. Lai tahu ibu Budanir? Badan Usaha Dana Rentenir. Hanyo maminjaman pitih ka urang-urang, nyo pinjaman 10 juta, nyo minta bayianyo 12 juta. Itu akan hancur rumah tangga, akan hancur ekonomi. Karena Allah perangi riba, hidupkan sadakah. Jadi, nan bacuritoan sambia makan tadi, Pak, iko rancak bana program. Ambo doakan program ko ditiru dek nan lain. Memang Allah menyuruh menyuburkan infak dan sedekah, menyuruh hancurkan riba. Ah, orang yang bisa meninggalkan riba tu siapa? Orang yang benar-benar salat, karena salat itu komunikasi antara kita dengan Allah. Coba ibu-ibu muda simak, yo, kaji ko lah kaji lamo, ambo ulang baliak. Ibu-ibu sudah pergi haji, kemudian mendaftar lagi, taniaik dalam ati, urang tuo awak nan padusi dulu, dek baliau ko banyak anak, ndak sempat manabuang untuak haji, untuak anak kuliah sapitih. Ah, kita sudah haji, kita nabung lagi, berniat untuk badal haji ibu kita. Kemudian keluar nomor tu, awak jo nan pai, tapi niaiknyo, "Labbaik Allahumma hajja li ummi Samsinar." Untuk ibuku Samsinar. Boleh ndak badal haji tu? Boleh. Tanya kepada Pak yang bekerja di Kemenag yang beliau itu kasi haji. Jadi awak kalau lah haji, buliah maajian urang tuo nan alun. Nah. Ada tabligh akbar di masjid di tempat ibu-ibu tinggal. Ibu sudah berencana pergi dan ingin membawa infak, kironyo ado persoalan mendadak, ndak bisa ditinggaan. Dikiriman se infak tadi ka kawan, lai buliah? Buliah. Urang tuo ibu-ibu lah gaek, ndak talok dinyo puaso Ramadan, pitih pambayia pidiah ndak ado dinyo, ibu bayian, buliah? Buliah. Ibu latiah pulang karajo, karano dinas kalua daerah Payokumbuah ko. Takalok se di ateh kurisi, sudah salat magrib, sabalun lalok mangecek ibu ka suami ibu, "Da, latiah na badan den datang di Pasaman ko, beko gantian den salat Isya yo." Lai buliah? Baa mangko indak? Ha. Caro manarimo parentah salat tu se babeda. Zakat, puaso, haji, syahadat, itu dibawo dek Jibril ka bumi, diajan di ateh bumi ka Nabi. Salat, Nabi yang diundang ke atas. Jadi, salat itu komunikasi langsung dengan Allah, curhat kepada Allah, pribadi kita ndak bisa diwakilkan kepada yang lain. Coba bayangan, Pak, urang Islam nan tak salat, bara ruginyo. Ndak ado bakomunikasi jo Allah. Sadonyo nan kito pakai ko fasilitas dari Allah. Kacang goreng, kacang kadele, kacang boncih, kacang panjang. Tapi urang awak ko cadiak. Nan nyo randang memang kacang goreng ko. Lai ado urang marandang kacang bonci? Ndak ado. Iya kan? Ah, itu siapa? Macam kacang se banyak. Nyo contoh lo dek Allah nan buruak, jan ditiru. Kacang apo? Kacang miang. Ah, jan ditiru itu, bia jadi pegawai, bia jo tetangga, bia atasan, bia bawahan, jan ditiru kacang miang. Kalau urang salat, pastinyo maniru pisang. Kalau urang ndak salat, nan nyo tiru kacang miang. Bu! Oh, Pak. Kalau ditabang pisang, ado ndak pisang nan lah ditabang tu babuah baliak? Ah, itulah nan beda jo kalikih, beda jo durian, beda jo manggih. Ya kan? Pisang tu sakali tabang, tu ndak ka babuah lai. Ya kan? Tapi cubo ibu caliak, ibu sandiri nan mambuek. Ari ka ari rayo, pisang antaro masak jo mangka tu, ibu saik tipih-tipih, agiah garam salayang, gulo anau sagalang, ibu goreng, a namonyo? Ripik pisang. Pai kami mangaji jo Pak Basirudin ka Kota Pakanbaru. Diagiah urang babungkuih jo karton. Ko a ko, Pak? Iko pisang kipas. Samaso ambo ketek dibaso, dibuek pisang ko dirameh pisang kalek jo daun ilalang, ya kan? Tu diagiah minyak tanak, tu diagiah tapuang dibulek-bulekan, digoreng, a namonyo? Godok. Ya kan? Kemudian bapak-bapak mangaji lo kami ka Lunang Silaut, nyo agiah lo dek urang jo plastik, ko a ko, Pak? Ko pisang crispy, cek. Ya kan? Kapatang ko anak ambo mambuek pulo, tapuangnyo lunak putiah, anyo agiah gincu saketek. Atu pisang masak campuanyo di dalam. A namonyo ko nak? Nagosari. Ya kan? Ado lo di Padang, pisang ko ditanak urang jo sipuluik, dirunciangan aponyo kateh, bungkuihnyo dari daun. Tu namonyo oncong-oncong. Di baso namonyo limpiang. Ah, coba hitung berapa manfaatnya pisang nan babuah sakali tu. Baa mangko ambo contohan itu, iduik awak sakali di dunia ko nyo, Pak. Lapeh dari kubua nanti di akhirat iduik lai. Iya kan? Jadi tirulah pisang. Sia nan bisa maniru pisang? Orang yang salatnya betul. Baa pisang tu? Iduik anyo sakali juo, umua nan indak panjang amek, tapi bapantang mati mangarisiak sabalun buah mangalupak. Pagi dipancuang patang tumbuah, dipapek bataruak juo, pagi regeh sore lah babuah. Nyampang banyak babuah tandan, manyirah sabaliknyo, buruang jo pipik barasaki, manusia takuik katularan. Cukuik a nan ka dibuek. Ya kan? Dek niaik alah sampai, mukasuik alah sudah, maagiah guno bakuliliang ka urang banyak. Indak tarago ka ditabang, inyo ka tumbang rabah surang. Niaik sampai karajo abih, jaso indak dikana lai, cukuik nan satu manilainyo, sebentar penuh kenangan, sekali banyak apa yang akan kita kenang. Tu pisang. Nyo sakali babuahnyo. Awak baitu juo. Sakali awak iduik di dunia, ah, tirulah pisang. Nan ka dijauahi kacang miang tadi. Bu, kacang miang tu, a namonyo nan lain. Nyo duo namonyo tu. A namonyo ciek lai? Bio-bio. Ha, iyo, urang nan gaek jo nan ndak tahu. Nan banamo bio-bio, galanyo si kacang miang, dek iduik ingin sarupo urang pulo, bagantuang di rantiang kayu, manjala di ateh tanah. Buah labek baduyun-duyun, kulik bakilek kuniang ameh, aluih bak bulu anak kuciang, itulah miang sabananyo. Kok dapek dimiang bio-bio, manggata sabatang tubuah, jo jantuang-jantuang mintak digawik. Baralah sakik ka padiahnyo, tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Kok di kantuanyo, bamusuahan sajo jo urang. Murah mangadu, murah mamburuak-buruakan kawan, supayo awak naiak. Ah, tu kacang miang tu tando sajolah. Kalau dapek kacang miang tu dibaka se gagangnyo, supayo miangnyo abih. Orang yang benar-benar salat pasti akan baik akhlaknya. Orang yang salat asal-asalan akan buruk akhlaknya. Nah, masuak awak lai antaro salat jo sadakah yang membawa berkah, yang sebentar lagi caranya di-launching sebentar lagi. A bara pahalo sadakah ko? Apokoh pahalo di sarugo se dapek nanti? Indak. Di dunia ko dapek pahalonyo. Kalau ndak dapek sahari, tuku sapakan. Ndak dapek jo sapakan, balehnyo dari Allah, tunggu satahun. Ndak dapek satahun, 15 tahun. Pasti dibaleh dek Allah dengan materi, bukan pahala saja. Nah, ado contohnyo. Ambo kaji contoh ko, supayo ibu-ibu nan datang ko beko ikuik program baru ko. Sabanyak ko awak bisa takumpua 10 juta ko. Iya kan? Ndak payah dah. Urang kan banyak jo ingin marahasiakan sadakahnyo tu. Kalau awak pakai barcode tu, awak sorang tahu. Pitih tu lah masuak. Lah tahu malaikat. Walaupun ndak tacatat di meja apo, malaikat lah mancatat. Bu, ado anak urang Islam kulik itam di Amerika. Ado ndak ibu mambaco caritonyo? Namonyo Ewor Kelly, Pak. Kulik itam. Tapi nyo taat baagamo Islam. Tapi malangnyo, ayah jo induaknyo, Pak, maningga jarak 10 minik se. Sudah maningga induaknyo, maningga lo ayahnyo. Sabalun ayahnyo maningga, mangecek ayahnyo, "Nak, dalam iduik, kalau ayah ndak ado nanti lai, warisan ndak ado, tapi ado balanjo untuak ang agak satahun mamakan. Kalau maningga ayah, lah abih pitih tu, bausaho bakarajo yo nak, sabab tubuah ang ndak cacat. Orang yang tidak cacat tubuh, kalau nyo minta-minta, itu hadirnyo di akhirat nanti, mukonyo ndak pakai dagiang." Bara ka buruak awak nanti tu, Pak. Samo jo dapek tengkurak kubua lamo tu, ah. Awak gali kubua dapek tengkurak lamo. Urang nan suko minta-minta, tubuahnyo ndak cacat, mukonyo tu ndak badagiang, bantuak tengkurak lamo nan dapek di kubua tu. Tu sadiah bantuak awak nanti tu. Urang minta-minta ko ndak urang bansaik tu, Pak. Minta jabatan, minta proyek. Ya. Ni, Pak. Banyak macam. Tapi itu di 50 Kota ni ndak ado mungkin. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, maningga induaknyo. Satahun sudah tu lah abih untuak pitih pambali nasi ko. Paruik ko ndak bisa ditahan. Baa caronyo minta-minta ndak buliah, jadi tangkurak muko nanti. Ya Allah, daripada saya mencuri, ya Allah, menjelang saya dapat suatu pekerjaan, izinkan saya meminta, ya Allah. Nampak dinyo kadai, urang ndak ado di kadai, nyo kedok pintu. Kalua anak padusi kiro-kiro umua 8 tahun. Ewor Kelly ko 10 tahun baru. A kato anak padusi ko, "A nan bisa ambo bantu, Bang?" Nyo sabananyo ka mintak kue, tapi takana pasan amaknyo baliak. A katonyo, "Diak, maafkan abang yo, abang salah ketuk tadi mah." Kiro anak tu arif, Pak. "Bang, abang jan bohong lo jo awak. Abang sadang lapa kan? Awak caliak muko abang pucek, lutuik abang maretek." Jadi dalam iduik arif ko nan paralu, Pak Prof. Ambo kalau ado urang mancaliak-caliak jam sadang ambo mangaji ko, ambo baranti sajo. Asa nampak dek ambo ado urang mancaliak jam, tu tando lah panjang lah kaji tu. Caliak jamnyo tu, hanyo caliak jo ambo tu. Itu kode namonyo tu. Lah panjang lah kaji Buya ko mah. Walaupun nyo ndak mangecek, jan dicaliak jam ndak. Sudah curito ko, ambo pai lai. Jadi, pailah anak ko ka lakang, nyo ambiak aia susu kambiang angek. Tu roti nan baisi talua jo sayua tu, jo dagiang. Namonyo sandwich di urang kini. Sandwich. Hanyo tanyo haragonyo, padahal pitih ndak ado tu doh. "Bara haragonyo ko, Diak?" "Ndak mambali, Abang. Ko sadakah kami. Urang tuo kami balabiah rasaki dek Allah. Siko salah Abang jo awak lah." Tapi awak kali ko malu lo, Pak. 10 kalinyo sinan makannyo. Ado urang mambaonyo, iyo kan? "Ambo ndak baranak doh, Nak, pailah jo ambo," cek. Nyo sokolahan dek urang tu. Ewor kali ko utaknyo utak minyak, Pak. Baitu diangekan jalang. Kan ado utak urang, kan utak talua diangekan bakunyo. Singkek curito, 16 tahun kemudian, dia sudah jadi dokter spesialis penyakit dalam yang dididik oleh ibu angkatnya tadi. Dek piawainyo karajo dan amanah dia pegang erat-erat, dipicayo lo nyo jadi direktur rumah sakit kanker. Anak ketek nan umua 8 tahun tadi, itulah gadih lo. Malang lo nasibnyo samantaro, Pak. Ah, tu, dapek kanker payudara, lah stadium 4. Dirujuk barubek ka rumah sakik Ewor Keli ko, membaca surat rujukan, menangis Ewor Keli ini sambil berdoa, "Ya Allah, pasien saya yang baru ini, ya Allah, adalah anak yang pemurah dengan keluarganya. Dia memberi makan anak yatim 16 tahun yang lalu. Engkau tahu, ya Allah, anak yatim itu saya. Penyakitnya berat, ya Allah, sudah stadium 4. Saya sebagai dokter spesialis penyakit kanker akan merawat, tapi saya ndak mampu menyembuhkan, ya Allah. Penyakit hanya Engkau yang menyembuhkan, dokter ndak ada yang ahli, obat tidak ada yang paten." Nyo lansuang salat sunat, salat hajat, salat duha, salat tahajud. "Ya Allah, sembuhkanlah adik yang pemurah ini, ya Allah." Sehat anak tu. Setelah sehat, diperiksa, ndak ado urek-urek kanker tadi di badannyo lai. Samparono. Sabanta buaknyo nan bakemo-kemo tu kan abih tu, tumbuah baliak. Kironyo lah sehat nan anak tu, ndak tangguang rancaknyo. Daguaknyo labah tagantuang, bibia tipih asam saulek, iduangnyo co dasun tungga, bulu mato samuik baririang, gigi putiah co bintang timua, mukonyo pauah di layang, tumiknyo co talua baruang, batihnyo co paruik padi. Ah, pingguanyo ndak buliah dikecek. Beko apak mambayangan itu, eh. Mancaliak pasiennyo lah sehat, kironyo sangaik cantik. Ya Allah, kabulkan doa saya, ya Allah. Saya jatuh hati kepada pasien ini, tapi saya ndak mau pacaran, ya Allah, berdosa. Akan saya lamar dia menjadi istri saya. Nyo lamar pasiennyo ko untuak jadi bininyo, Pak. Nyo lamar jo bahaso Inggris, ndak dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso 50 Kota. Deh, balabuah kapa di muaro, sarik muatan buah kopi, manompang pulo toke bareh. Kapa nan datang dari Padang, dari mato asa mulonyo diak, kini lah jatuah ka dalam ati. Tapuak ko indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Jo tangihnyo sampai, yo kanai atinyo. Bu, ibu sudah sakik barek, lah sehat. Kironyo nikmat nan ditarimo dek mambantu anak yatim tadi, indak mambayia. Nyo perean dek urang rumah sakik tu. 5 bulan lalok sinan panyakik barek, ndak mambayia. Kini kapalo rumah sakik tu kanai ati, nyo lamar ibu tu lah. Diterimo kan? Kalau ditulak tu mamutahan sate danguang-danguang, Pak. Sate danguang-danguang tu jaleh lah, lamak terkenal ke mana-mana itu. Nyo tarimo dek anak tu. Nyo baleh lo pantun ko. Jo baso Inggris, ndak lo dapek di den. Dipindahan se ka baso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana abang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati bang, iman di dado digoncang. Nyo tambah jo baso Indonesia, hatiku dalam hatimu. Baitu barang ka. Ah, nikahlah inyo, Eworkeli jo anaknyo, anak nan bantu inyo makan tadi. Dakek rumahnyo ado musala alun sudah. Nyo sudahan se baduo. Jadi, kalau jadi urang salat, harus pemurah. Ah, ikuiklah program ko beko. Lai tadanga di kalian nan ngecek tu? Iya kan? Sia nan maadoan iko, awak tajun dulu. Lai tadanga di Pak Kemenag tu? Jan manyuruah urang sajo. Iya kan? Ha. Awak tajun dulu, co mandian kudo. Bapak Ibu, ilia mudiak ambo mangecek sabagai urang tuo, walaupun ado mungkin apak jo ibu, nan namonyo kasek-kasek daun pimpiang. Dek ulah ambo mangecek, ambo mintak maaf ka apak-apak ibu-ibu. Anak ambo Pak Bupati, anak ambo Pak Wakil Bupati, uda ambo Pak Profesor, ah, liau tu nan tuo dari ambo. Ko kalian ko ketek lah tu. Tapi tuo baliau tuo karambia, lah gaek dipiliah urangnyo. Ah, ini ibu-ibu. Mudah-mudahan baliau sehat sajo menjalankan amanah. Mudah-mudahan sadonyo anak-anak ambo ko sukses bakarajo. Amin. Bapantun ambo ciek di. Di ma latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Luak. Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Di ma cako pintu kami ka masuak, sinan lo kami ka kalua. Lapehlah kami jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.